Fir sech hei zu Lëtzebuerg eng Wunneng leeschten ze kënnen, muss ee schonn zu zwee schaffe goen. A wann ech mäi Kand dann an eng Crèche ginn, da wëll ech och sécher sinn, dat et him do gutt geet an dat et optimal gefërdert gëtt. Et si jo ëmmerhin déi entscheedend Jore fir seng Entwécklung. DP ass deng Stëmm fir eng besser Kannerbetreiung, fir datt Kanner optimal Startchancen an d'Liewe kréien. Deng Stëmm fir d'Zukunft. DP, Lëscht 4.